¿Qué onda, amigos? En esta ocasión nos trasladamos al mercado de San Juan, que vende comidas exóticas. Vamos a probar dos tacos, el taco de avestruz y el taco de gusano blanco. Espero que les guste esta travesía y pues bueno, acompáñenme. Y bueno, amigos, pues ahora sí se viene lo chido. Bueno, aquí está la sal de insectos, la salsa de chapulín y el taco de avestruz y el taco de gusano. Vamos a degustarlos y pues a ver qué sale. Bueno, pues ya vamos a ver la carne de avestruz. Pues sabe muy similar al suadero, pero está muy rica. Está muy rica. Y bueno, ahora vamos a probar el gusano, que este sí me va a dar un poco de asco, pero bueno, vamos. Por aquí. Para que te lo coma. Sabe como a quesito. Sabe a quesito, ¿no? Pero no lo volvería a comer. Y bueno, chicos, pues esto inaugura una nueva sección en el canal que se va a llamar Traviajando. Espero que les llame mucho la atención. Ustedes lo único que van a tener que hacer es ponerme en los comentarios a qué lugar quieren que vaya a visitar de la CDMX, de comida o de lo que ustedes quieran, y que les dé un poco de información o qué quieren que haga en esos lugares. Listos para esta nueva sección, espero que les guste. Vamos a seguir con el video. Chao. Gracias por acompañarme, amigos, de verdad fue una épica travesía, pero lo más épico fue el taco de gusano blanco. Espero que lo hayan disfrutado. Si les gustó pueden suscribirse, darle like y compartirlo. Yo soy Martín NS y gracias por ver el video. Chao, chao.